міне сағат 1:39 түнгі. Адамдар не үшін ұйқыламайды? Не үшін түніменен базарға халықты майды тәмілесін? Түнімен ұйқылап, нұқапсыз түрде амесі жүрді. Ам ішімдік ішкен қалда мен азып жаяу жүріп, үйде машиным, велігам үйде, біз жүре береміз ме? Түніменен тұрыпты міне. Рахмет бұларам ұйқыламайды. Басқа жерлерден алып келеді. Ассалам алейкум. Неге бұл жерде ұйқыламай отырды адамдар? Неге ұйқыламай отырды адамдар? Неге маскаңыз тағылмайсыз? Базар ғой. Білемін базар екен. Сіздің қауіпсіздігіңіз неге маскаңызды мұрын ұшырмай отырсыз? Кім бар ма ішінде? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Білемін қара минеттен жейсіз, ішесіз, менен ісплермен басқа затан болдым. Бірақ мына қара, өзіңіздің қауіпсіздігіңіз өзіңізде жоқ та. Маска тағып жүрмін аға, алтымас сізден. Бізде түнгі журналист қызбыз. Түнімен жүре беретін. Сіздердің қауіпсіздігіңіз бойынша. Қане, я қазір келгенсің мен көртіппен ғой, мен артыңыздан кетіппен ғой, мен түнгі рейтте жаяу жүремін да. Қазір келгенсің көртіппен. Неге сіз қауіпсіздікті мойныңызға алмайсыз аға сіз? Не үшін қауіпсіздікті мойныңызға алмайсыз? Иә? Маскаңыз қайда сіздің? Не маска? Маскаңыз қане бетіңізге тағатын? Қара басыма маска керек пе маған? Қара басыма маска керек пе? Не үшін өзіңіздің қауіпсіздігіңізді алмай отырсыз? Не үшін өзіңіздің қауіпсіздігіңізді? Мен Айгүл Жантулиеваман. Не үшін түннің жарымында? Сіз не жүрсіз түннің жарымында бұларды кіргізіп? Қарауыл, сіз не үшін ұқап жоқ сіздің бетіңізде? Не хақыңыз бар түнімен кіргізуге? Мыналарды? Келген затымен кіргізбей. Кіргізбей, енді ұқапсыз. Қалай сіз ұқапсыз кіргізіп отырсыз? Не үшін ұқапсыз кіргізіп? Адамдар қасына ендігі бастың келмедім. Не үшін мынаны жауып қоймайсыз? Хамме сізді мүлкіңізді беріп қойыпты ғой, тапсырып қойыпты ғой, аманат қылып қарауыл болсаңыз. Мен білемін қарауылшылықты қандай екенін. Мен базаркомнан танимын да, мен мына жерде жүрген адаммын да. А жағаны қабыңыз қане? Кім айтып қойған жоқ? Далада тұрсын деп. Кім далада тұрсын деп айтып қойған жоқ? Өзі айтып қойған жоқ қой, далада тұрсын деп. Не үшін есікті жауып іліп қоймайсыз сіз? Түнде келген жүкті қалай кіргізбей қоямын? Түнде қалай? Сонда мыналардың ұйқыламайсыз хаммесін кіргізесіз бе? Өзіңіздің саламатлығыңыз қайда? Бар, мен өзімде бар. Қане өзіңіздегі бар зат? Тағып алың. Ассистент қадымынан шақырам. Мен шығар жерім қане. Ассист қадымларын шақыртайын. Болың тез. Аз қанияз ағаның өзіне соңына кетемін мен. Болың тез. Шығың қане. Аш жеріңмен ана шығып кетемін мен. Рейд болып жатыр. Бұл түнімен іш маска алдында жүрді. Адамдар қырылып өліп жатыр мына жақта ұрысып төбелесіп. Сізге не керек сондай машақаттың? Аға қойыңда мойын, сіз қарауылсыз, мен неше мың миллиард адам сіздердің мына жерде базарға затын қойыпты, аманат қылып тапсырып қойсыз. Сіз мына жаққа не қылып жатырсыз? Ал бұлардың қауіпсіздігі, менің шешем аз рак болып ауырып отырды, коронавирус болып жығып ана жерде пневмония болып. Не қылу керек мыналар? Кіргізбең, мықапсыз кіргізбең. Шығарыңдар. Шығарың ғана болың. Басқа шығарыңыз. Шығыңыз, сіз ам шығарың. Аз мен келемін сіз күні. Қайрат аға, саламу алейкум. Ассаламу алейкум. Без маскам. Маска бар. Қане маскаңыз? Фарид, айнаңдаш Фарид. Фарид бері кім еді мынау? Фарид. Ассаламу алейкум. Магазин жауып кетіп. Сонда төрт адам бір қаққа жаяу қайтсаң солай ма? Машин көп, байдың балалары. Иә, әрқайсыңызда бір машин. Үйге қайтып бара жатыр. Ілтимас маскаңызды тағып аласыз ба? Мынау бәрі прямо онлайнға да кетеді. Ютубтан өзіңіз сұлып көресіз. Екінші шақырады сізді, ілтимас айтшы ма? Бір штраф төлей қоясыз да? Жәбір емес қой сіздерге. Сау болыңыз, саламат болыңыз. Болды. Ашылу, ашылмау енді жаяу қалай барасыз сіз әзір? Ішімдік ішпедіңіз ба ешқайсыз? Иә. Ішімдік ішсек беруге келмейтін шығармыз. Ау, кеше түнгі 12-ден бастап 5-ге дейін рейд қылдық та. Бәрі 17. Иә. Сарыға дейін. Сіз мына жерде тұрмайсыз ба, мына жерде? Енді сол ілтимас қауіпсіздік үшін мына машинада түсесіз ба? Біреу екеуін жаяу барса болады мына жерде. Машинада иесі бір адамнан артық ар жағына апаруға болмайды да. Сізге мына қарап маска тағылмаған өзіңіздің қауіпсіздігіңіз. Менің анам
коронавирустан жатып да азыр өлүм каалайтын да Эрниязова гүлнара да мисалга да бар да менин факт да силерге Эрниязовалар жатыптыма эстиңиз го э сол Эрниязова сизден эстип отурмун болду мен Эрниязова фамилиям эненин анамдын фамилиясы да болобу ага илтимас маскаңызды мурнуңузду жаап алыңдар жаяу түшүп илтимас ар жака дейм бараска илтимас сизден илтимас этейик сиздин каупсуздугуңузду илтимас этейик жолдун ар жагынан кеткен болду жолдун ар жагына жаяу барып эртең стоянкада басылат да сондой болуп атыр да рейд болуп атыр болдуңа бир жүз он беш болду ага сау болуңур рахмет көп көп алла ыраазы болсун болду ар кайым сиздин затыңыз өзүңүзгө сиз каерде турасыз сиздин кане неңиз пропискаңыз кане пропискаңыз мына жакта турасызбы паспортум бар эмес экен мен берүң көшөлдө жашайман ага көшөл кайсы көчөдө турасыз абу али көчөдө турам абу али абу али бияқта эмес го энди буларды үйүнө таштап сөйтип кайта жиберем энди караң алдадыңыз да жана мына жакта тураман деп бериң мен сизге мына жакта тураман деп үйлөрүбүзгө кайтып кетер эдик дедим эми сиз үйлөрүңүз эки сүйлөп отурганым жок жакшы мен түшүндүрүп коем эми үйлөрүнө аналар кайта берсин сиз өзүңүз жакшы мен түшүнүп мен бир зат деп атырманбы эми жакшы ажага беришеч энди паспортумду көрөйүк бериң мен сизге журналист көрсөтүп атырмын болду кане абу али мына паспортуңузду тастыкалайтын өзүңүздүн мине көрдүңүз султанов мансур мынанын поворотко тастап кетиң мына артыңыздагы машина адам жашмы илтимас сизден каупсуздугуңуз өзүңүзгө керек болду сау болуң саламат болуң